Eh, ka manga ado lai kan? Teh lah, aduh. Rokok sakarek lah. Kecek amak den. Jariang buah je parak ah. Ambiak jariang. Mak! Ah, kurang mak lah kan. Capek ni bawa lah. Pak, saya ambiak jariang ni. Assalamualaikum, Pai. Salam. Ada? Apa khabar, sehat? Tak ado paniang yang nak ado pitih, adok ndak lah, aduh. Engko ndak ado ciek dah, payah usaho kini. Den ka ambiak jariang sih mak den dengah. Tapi ya sabek buah mah lah mak den. Jariang ma buah? Ini jariang bas barang ni nah. Oh, tu ka ambiak jariang tu. Iyo. Ah, kalau lah deh. Ko rumah ndak ado urang lah. Tu kos tang lah. Iko bagi duo ah. Patang lah tadi mak ni. Ko bamintak lah deh ah. Sok salah tu lu. Os, sakik paruik. Pai ka jamban dulu deh. Ada jamban ah. Jamban dulu. Mak. Aduh. Den lalu Popeye meh. Ah, mak ni kan. Cak-cak sakik paruik. Ndak ado lah den sakik paruik. Den dok ulun se ambiak jariang deh, kan bapitih den deh. Beko duduak di lapau, dibasainyo. Pai, rokok lu, Pai. Ngopi lu. Pitih, pitih jariangnyo. Pitih jan bodoh lah. Nanti kan niang ndak bodoh, Pai. Mek dah bodoh. Deh, anjay lah, panek lah nuruik siko. Ma parak dipikul ka. Duduak lu. Tu Honda ndak? Duduak lu. Ah, iyo. PF. PF. Ah, iyo. Cubo caliak kan. Cek. Dah, dah. Woi. Dah. Woi, woi. Apa dah, guys, dah? Ma Jupri ni. Janji ka ambiak jariang. Ko kok lamo bana tibo urang parak lai. Ndak jadi den dapek pitih tu. Eh, lamo bana. Hah? Ni suaro inyo ah. Dah, dah, caknyo. Tanyo, turuik dulu. Aduh. Ah, alah. Oh, karung lah, aduh. Takuak lah, aduh, ah. Ini ambiak jariang. Pitih ya, bisa duit lapau. Ko pitih-pitihnyo kanai ando agaknyo. Kuat lah, bau eh, mor eh kurang. Oi, Juk. Eh, dah. Lah lamo siko. Ya, tadi lai. Iyo, aku lah nak bangkik lah, dah sayak dia lah. Dah ni di bawah dia, rambah-rambah dia. Caliak jariang bawah, kok banyak buahnyo. Banyak buah eh. Lai ado deh. Di bara kilo? Kilo, ah, den ambiak sen 2000 kuda, bah. 2000. Ndak ba agak capek ambiak deh. Deh. Ko sanjo lah hari deh kah? Ko hari nak asai deh kah? Yo. Ko batang ko duo. Ah, deh. Ko den kaja ambiak deh kah? Dah. Anggota ndak lah tibo dah. Tak tibo dah? Ndak. Ko karuangnyo kah? Yo. Tong panuah karuang ko pek balanjo nak. Banyak ko. Ah, ko persennyo ado ah. Lah ado persennyo. Ah, deh. Dah caliak parak bah tu deh. Ah, deh. Agak capek deh. Deh. Dah lamo-lamo nah. Den tunggu dah sekolah. Yo. Alah, batang jariang ke. Nak nyali dengan aku lah. Ha, balumok ah. Ko mandi, ayolah, mau nak dia. Woi. Ha, banyak lumok ah. Mandi batang ya. Ndak, usah rakak bah ko. Gonjak lah ni. Weh, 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 laki dia kah? Iyo licin tang. Tak meh manjak dah. Buah kelakuan kembali ni. Datang jadi inyo ni sudah panjak di dang kah? Betul jatuh ni dia. Aduh. Capek lah ambiak, Juk. Eh, ambiak bana Jupri maambiak. Aku tahu lah urang tu, urang. Dia lah ndak dikak pitih. Jadi urang lah, awak doh ka urang. Baleh, payah pitih yang sempurna. Tahu urang, awak lari sini ko janak Jupri manangguang. Nilai 2000 sakilo. 2000, misal dapek 100 kilo. 200.000. Ndak ado modal. Cerdas, nah, tu skill. Skill yang rancak. Ikan, kali Popeye deh, den. Jariang inyo nanan. Yang suntiang nyo nanan tu. Ni ali pilik ni lah jadi urang Popeye tu. Badi kena ali tu. Nak jo. Tu banyak pek jariang ko. Pitih banyak ko. Jariang ni lah labek. Bajok leh, banyak jariang lah. Lai. Capek lah, Jok. Iyo ko apo gotiak deh, kareh. Ari ko sanjo dah ka pai baburuang deh, tenang ah. Tu ko dah ambiak iko tengok ko tu ah. Ya. Anjiang ni, anjiang ni kandaknyo bagai lah kini. Kau nak yo pizza lah makan lah kan? Pizza kan ya dah. Nak masuak ni. Maha dah bali dah, Jok. Hah? Pakek 5.000. Pakek 5.000? Iyo lah. Anjiang deh. Tu lah yang. Ni kan anjiang bencong ni, awak. Iko aja ni, pas ngaja ciliang di lapen, acu ah. Ah, tengah bajalan, tak paham ni, tu batukai ni. Lah nak gadang ondo anjiang dah nak? Eh, itulah nan ragu ni. Nak tepek sih ya. Dah, dah. Semangat sih. Dah. Oh, dah pai buruang. Ko kan ndak parak uda dah. Eh, parak awak ah. Dah parak uda kah? Lain. Wah, nak turun lalah-lalah tu dah. Ah, tu kan lalah ah. Salah ke malah ko. Awak ah, tuan rumah ko. Kajai nak ko ah, tangga kelorok ah di situ. Ha, ampuang sajo ya. Dah, dah, dah. Ko ndak salah lampar ang eh. Mana kareh baunyo ya? Baun kedasai. BA 2846 AR. Ko ndak jupring eh. Biaso kau ubai yang apak eh. Lain kurang nak jariang lain yang karajo. Ha. Ko ndak piko dulu lah. Nyo ngecek pe ka banda tadi, pe tacirek. Dah nak nyo dulu dah. Ha, ibu kedasai buatnyo. Ha, Ma dah piko deh kah? Ko apo lah sudah ah. Jariang kan ndak nyo pitih je. Hah. Lah sudah, Jok. Lah dah aku ah. Nyak ko pek ah. Yo, ado 25 kilo ah. 25 tu bara pitih dah, dah? Tu 50 teh nya. Nyo bayia cash ndak? Yo. Oh, dah, jariang ado, pitih ado. Jadi. Kalian mau pitih? Baik. Ha, bayia kalian. Ko lah sudah nah timbang ni ah. Aman, ado picayo nya. Deh, awak, awak ah. Ko teh. Dah tarimo deh. Dah deh. Kasih deh. Ya, deh. Baliak lai. Tu ah, aponyo ndak ado ah? Ah. Tu dah pesannya deh. Beko sak sabuah lapau. Ah, deh. Ah. Deh. Sip. Dah. Nak barek lah hari ye. Ku iyo sabuah tondok meh. Kena kicih nyo je lah barek 50 kilo. Wak kecen 25. Yo. Pulang meh lah ye. Lah sanjo mau garek hari ye. Wak ka Subah ku. Ku salek lah lah. Baco dulu lah. Mamak ni tadi. Tu mantiak durang bawa jariang. Hoi! Jariang sa bawa dah? Weh, ko jariang den nan bawa ngah. Ko jariang lah piko den balai den ngah. Ko marah bilo lah piko nan jariang siko kah? Den catiak je ko dah kah? Ndak, ndak, ndak. Ah, jariang den kah? Eh, jan lah ya. Tu, bagai karajo ngah. Lah panek lah. Punyo awak dah ni, anak kecil punyo awak dah. Iyo. Bagai ha. Dah. Kasih deh. Tak piko ngah, kena prank ni dia. Nyo bau lah di urang ni. Ya, kalau pitih balanjo lapau ko den turuk lapau cilik lah. Mati deh paja dah. Jariang nak jariang, jariang paja parak den sebelah itu. Cen jariang den mah. Mana ko banyak eh pitih nyak ko ah. Wah, kurang balah lah. Kana ali eh. Urang nyo pali nyo ali je. Wah, nyo. Yang patek jali kan ado lah. Ha, serak-serak tu. Tong busabik dendeng ah. Nak takuik lah, pajas dia. Nah, banyak jariang. Weh, banyak jariang kawan. Yo. Eh, murah. Murah nah rezeki kawan eh. Kata lah kendak kau bajariang cilak-cilak lah ya urang deh. Tu lawak kan ambiak jariang sana. Ma parak tu? Kuah, lakang ni. Parak duo pak, parak sepetak lakang tu. Banyak buah. Banyak eh lah. Tu bilo ambiak yang cina? Kini gak diambiak ngah. Lai ko lah ndak nyambiak ya, ambiak ado urang lalu-lalu ya deh. Ah, iyo, podo nyambiak dulu encawak gagah nak. Iyo. Awak taruih lai. Kan lah, cadiak lo. Alah. Kau malai. Kau malai. Entah jariang nak celo. Ndak gi duo kah? Ndak sakurang lah. Ah, ndak lah, taruih lah, awak lai ambiak jariangnyo. Lah. Lah, lah, lah. Lah, masih deh. Stas, stas, nah. Lah, lah, kawan. Lah, pai lah. Iyo, kawan, lah, kawan. Weh, ko lah bakasan ngah. Ah, salah nan maambiak kah? Ah, aku nak masih paja tadi sudah deh ngah. Yakin lah deh ngah. Tahu awak kawan-kawan ngicak inyo ka maambiak inyo deh. Ko awak nyo maambiak. Cari paja anak kau, eh. Pak lah tahu deh awak nak. So, nak labiah so. Jadi lah. Nak sakik deh awak amun. Patut ko boncek ni. Oke guys, terima kasih telah menonton video kami. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe, dan tekan lonceng notifikasi supaya kalau ada video kami yang terbaru langsung masuk ke channel Anda. Ini Popeye. Kata-kata, Pai. Bantu, bantu apa? Bantu subscribe. Nih guys, yang kena prank. Jaringnya, guys. Jup. Hai, guys. Jangan lupa apa, Jup? Jangan lupa subscribe. Oke, guys, terima kasih. Lurah Nan Tigo. Assalamualaikum, Lurah Nan Tigo. Sana.